Kampu petrolíferu Jahal Kuda Tasi iha mina kuaze barril tokon 20 resin, ne'ebé mak daudaun ne'e Timor Gap ho nia parseiru atu esplora. Vise-Prezidente Timor Gap ba Dezenvolvimentu, Christian Reis, esplika, daudaun ne'e Timor Gap servisu hamutuk ho empreza balun husi Austrália atu esplora kampu petrolíferu Jahal Kuda Tasi. Daudaun ne'e prosesu estudu no diskusaun sira kontinua la'o atu bele esplora mina kuaze barril tokon 20 resin, ne'ebé mak rezerva hela iha kampu Jahal Kuda Tasi. Kampu ida Kuda Tasi ho Jahal ne'e kampu ida ke mina, ne'e la'ós gás, ne'e nia lokalidade ka nia fatin besik iha kampu Kitan, uluk se ita-boot sira tuir Kitan, uluk kompañia Itália Eni mak halo produsaun. Ne'e iha rezerva ne'ebé maka konfirmadu. Óleu nia ladún boot, maibé sufisiente bele avansa. I agora Timor Gap ho Finder Energy, kompañia husi Austrália, ne'ebé mak halo hela, ami halo hela estudu FEED, para karik se buat hotu la'o di'ak, tinan oin antes fim do ano bele ita tama ona ba Final Investment Decision, FID. Depois de tama FID, entaun ita bele hahú ona ho konstrusaun, dezenvolvimentu, i karik iha tinan ida ou rua tuirmai bele hahú ona produsaun. Tuir rezerva ne'ebé mak iha, orsida iha, sei aprezenta iha ha'u-nia slide, por volta de 20 e tal milhões de barril ne'ebé maka iha, ne'ebé mak ita bele prodús. Tuir planu ne'ebé mak iha, hahú produsaun mina ba kampu petrolíferu Jahal Kuda Tasi iha fulan ikus tinan 2027, no tarde liu iha inísiu tinan 2028. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.